Beth ych chi'n meddwl bod yr anifeiliaid mwyaf peryglus yn Awstralia? Holi Polis chi weddol! Ceri Oloeses i ma nôl unwaith to. I ni'n colli gwreiddie cefn gwlad ni, nag i ni? Ydyn. Myn i gwrdd â Wayne, ffermwr Cymrag, ar ffarm heddi. I ni'n excited bost! I ni ffycin belo nawr, bois! Tecwyn bip bip, Tecwyn bip bip. Os well i ti New Holland neu John Deere? John Deere. John Deere. If she's green, she's a machine. A If she's wedyn... blue, she'll do. If she's red, put her back in the shed. Beth yw coch? Glas yw New Holland. Oh my god, sai'n cofio. Ferrari. Mae hwn yn meddwl mae rhaid bod ni'n ffarmo heddi. Mae eisiau ni fi di anghofio beth yw fucking tractor goch. O, Tecwyn! Tecwyn bip bip, Tecwyn. Shwd yw Wayne, ti'n iawn? Hei, neis i cwrdd â chi. Fit chap. Fit chap. He keeps it, he keeps it fresh, okay? Wellies, Kmart. Mae Wayne jyst 'di gweud faint o Welsh Blacks i gael yn Australia? 180. 180? Australia i gyd. I gyd. Wel mae lot o nhw fan hyn. What's the bull's name? Steffan. Steffan. Steffan! Mae kangaroo draw fan'na. Welsh girls recognise Welsh girls, eh? Nawr, chi'n gweld reina? Belgian Blues i reina, twel. Wayne, ti'n meddwl bod ni 'di bod yn good guests? Ydw. So cute! Literally, mom and dad. O'n i'n teimlo bach o hiraeth fyna twel. Y mynyddoedd, y Preseli'n galw fi nôl i'r tir. A ni nawr yn part o'r Welsh Black... Na. Moo! Tecwyn bîp bîp, Tecwyn bîp bîp, Tecwyn y tractor bach coch. No? Na. You're on your own with that one. Tecwyn. Tecwyn.